Ha ka 17 tarik uni u bnai heipor kamwa 10:52 i miet, da em uwi u bru uwa da ku ya u rynna yow psiah cha ka Galaxy Restaurant wa em ha Iawmusiang, Jowai. Uni u bru uwa dih lang wa u sikret wei uwa ksoh lang wa ka phone ha kti yow chna u ku yow rynna, da leh u ya iwa phylla heiwa da tuh u ya ki hon wa thad ha i kynroh wa em chwa wow poi cha i thaw psiah kani ka restaurant. Uni u bru da chim u um du kawi, tangwa waroh ar tylli ki hon wa thad ha kani ka restaurant, manda poi u ha tre rynna da khliap u ya kini ki hon, wei mih u na kani ka thaw. Neiliang ki tre restaurant da ong kiwa ini i leh uni u bru da pynchrai ya ki neibhah wa man khlem akor cha wa palat. Wei da dawa kiwa pynuñ u ya kini ki hon, lym kamtæ da pynyoo pyrthai ya i dur u neibhah ya ini waroh da yoh u ring lyngba ka CCTV.